Assam Golaghat District keparlo Upper Deikrung Tadolangso Kathar arong amekar Ronjon Phangcho alangli lun tomo hirjir tokbang ahin kethekser lapen aphrang anat kelidunji aphan aning kehangpik bonta keduk ajoine kemang plengdam un-elang. Kedamtang 2009 aningkan pen phrekjam kachepate ahongklam along sundun pangchenglo. Ronjon Phangcho komatlo pulote inut hirjir kehir abang lapen tokbang. Karbi lun tomo ketok thekser abang pu, Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF, Karbi Zonal Festival, Karbi Lammet Amei along anta kachepatedun pen nong-e kelongdunver abang pulo. Alangli nong-e kelongdun kethenei ahirjir ke Sami Kungriso Bolot kevang bangso kejutkok. Raje keme ta me-ongchot, pindeng sumpot kachingthang ta me-ongchot. Ajakong ta the-ongchot, sumbilong athon vakplot, nilip nihang chethangplot pu henlo. Methang aning kehangpik lapen aning kere pen loksi hirjir ketok. Lun tomo ketok pensi anong kachethangpon. Mei ahut alangli pen judge mate kangkrung kangsai arpu anta kelong abang pulo. Bonta ning kehang seta nangjapon abang ave, ning nangparungpon abang ave ajoine mei thai jutdet lote hem chedojoi pen hem methang ok kerengji aphan sai klemrong anvetlo pusi pherangke aphino ningjepon. Dak kachepatedun ke hirjir pen ita chepatedunlo, lapen lam thama, kini kachedan, lapen lasonsi tomo pini ketok lahai ta chepatedun longlo. Komantu aningkan pensi nangli lason festival along nangli chepatedun, kedun cheng? Kedun cheng abang ke, kejuidun tha abang ke do-olo sitame neli labangso nong-e chepalongdun ke 2009 pensi dunlo. Lapen Lammet Amei along sitame neli chepatedunde pin pen sitame neliphan ning keme pen, hirjir kejume pen neliphan nong-e nangpite dolo. Lapen neliphan komatne ning keme abang pu jongsi do pulote tovar nangjapon tha. Neli Karbi Anglong alongle kedo kali pusita neli Karbi pindeng sumpot jutang jubat lun tomo ketok ning kehangpik abang pu Karbi Anglong Autonomous Council pen tame komatne ning kehang abang pu tame neliphan nangrung pangtuipon tha pusi choningriponthu. Abang ke lahelo. Chitim aphan chongho chodet, chongho aphan phirui chodet, phirui aphan vongmu chodet, vongmu aphan bongkrui chodet, bongkrui aphan monit chodet, monit aphan bimar chodet, bimar aphan dawai chodet, dawai aphan monit chodet, monit aphan longle chodet, longle aphan hilong chodet, hilong aphan longle chodet. Lasi neli ketok chenglo. Lapen nangli nong-e longdun ma? Labang kali, neli abang ke halak Sami Kungriso Bolot kevang bek so hejuktot, raje me ta me-ongchot, pindeng sumpot kachingthang kabolot. Ajakong ta the ta the-ongchot, sumbilong athon vakplot, nilip nihang chethangplot, labangsi long. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.